First Nagaland Photography Festival tu aji khotom hoise Mandeville Garden, Dimapur te. 2 din Photography Festival tu jakali pra shuru kurise, alag alag program aro photography workshop kuri kena. Aji final din te photography workshop, cosplay competition aro music fest thaki kena festival tu khotom hoise. Aibi detail sabo reporter Adona logote. Will you go with me to the ends of the earth? Looking back over the years and whatever else that appears, I remember I cried when my father died, never wishing to hide the tears. And at 65 years old, my mother, God rest her. It was a white season. She fell in love with a man she can't be with. First Nagaland Photography Festival tu 2 days event thakise aro aji last din hoina khotom hobole ase. To moikhan yate ahi kena moikhan crowd khan ke bi dikha nisna alag alag events khan bi aro competition khan bi thaki kena aji second din hoi ase. And then still program is going on. Aro yate moikhan logote Photography Club Dimapur laga members bi ase aro taikhan laga events, 2 days events ja kali pra shuru kuri kena aji last day hoi ase. And then apni khan itu first time Nagaland Photography Festival tu organize kuri ase. Apni khan la expectation hisab te jai ase na kinika ase, apni aru share kuri. Thank you, Hornbill TV, etu opportunity dia karne. Moikhan etu first Nagaland Photography Festival organize kura tu, it started with a humble beginning. Hoile bi, it's so surprising to see people turning out so much aru pouring on so much love for the festival. Aru moikhan etu, we started this festival with the initiative, with the thought to promote local entrepreneurs, and then it is not only about photography. Hoile bi, this festival, it coincided with the World Photography Day. Aro etu ekla nohoi, moikhan photography bi celebrate kurina, because photography, it plays a very major role in one's life. Aro festival khan alag alag thake, hoile bi, for a change, we wanted to involve everyone. Aro parents khan bi ahile to, festival te ahile to, tahan bacha khan ke sai kene eneka kurina take care kurina festival bi enjoy na kura hoi jai. Etu karne moikhan, we set up a separate stall kids section bi ase, aro where they can leave their kids and the PCD members, moikhan pra take care kurina bacha khan bi enjoy kuri ase, parents khan bi ahina eman enjoy kuri ase, foods, music khan enjoy kuri ase, and then I think overall, as per the first experience, first festival, moikhan, we are quite satisfied. There were also workshops during daytime, aro workshop khan thaka time te bi photographers khan aro photo enthusiasts khan interest thaka khan tu ahina, from renowned photographers from Northeast also, Nikon khan aise, Lumix aise, and then our senior photographers who are doing so well in photography, takhan pra bi workshop di kena eneka kuri ase. So overall, we are also very excited, aro very happy, quite satisfied with what is going on. Aro we also look forward to this kind of festival even in days to come, because we feel this is creating local entrepreneurs khan bi bishi ahi kena takhan laga saman khan aro takhan la ki kuri ase etu khan eman public ke dekhai di kena, they are also getting equally lots of love and support. So we are very excited and very happy with what is going on. To etia aji second din, etu etia khotom hobole ase. Hoile bi aji crowd laga sa hisab te ja kali pra shuru kuri kena apni khan, moi cameraman ke olop views khan bi dikhai dibole koi dibo. Stalls khan bi alag alag etu local entrepreneurs khan ke bi support kuribo nimite. Aro etu ekla nohoi na, local artist khan ke bi etu photography ekla nohoi kena local entrepreneurs aro musician khan ke bi etu takhan invite kuri kena takhan celebrate kuri ase. So etu first Nagaland Photography Festival tu etu all mix up kuri kena ekjon ekjon ke etu support kuri kena promote kuribole laga ase. Aro according to the organizers, program tu bhal pra jai kena etu successful ase and they are satisfied. And then etu opor te bi ahibole din te bi takhan etu related to photography hoile bi takhan aro alag program ani kena local photographers khan ke bi promote kuri kena aro kinika hoile takhan laga etu takhan laga career bi etu loi jabo, etu promote, etu bi loi jabole laga bhabna laga share kuri dise. To etu ase ajir overall laga program, and then ja kali pra shuru kuri kena first time Nagaland Photography Festival tu aji khotom hoise. Etu ase aji la ground report. Moi Adonai Here with camera person Joy Watch for Hornbill TV, Dimapur.